Sige, dit lang, master. Wala pa na, tulang pa na. Pinanigas yan. Yan, bungaw na. Parang mo ako dyan sa nung. May kinakainom doon. Ikaw ba yun yung nakainom doon? Kabilok mo nito. Yun. Ito kayo ba? Ito. Ex-kanto boys. Diba? Diba? Ayaw, master. At pagkwanin yung phone. Pag mag-suldo ko, master. Ayos na yan. Pag mukhaan itong scatter, master. Tingalam tag-daily. First quarter, lahi uniform. Second quarter, lahi uniform. Grabe makaiwan na ito, diba? Master! Good na yan. Kanto boys, master. Yo. Ayos! City Militar. Ayun, goods na yan. Lamat, master. Lamat. Ayos. Picture ta, master.